siin elades vabakutselise elu hakkas tunduma, et vaja oleks mingit sellist kohta, kus oleks mõnus töökeskkond, sest ainult kodus tööd teha läheb kuidagi jookseb mõtte kinni, vähemalt minul oli küll nii, et eriti loominguliste töödega tundus, et hea oleks minna kuhugi, kus saab kodu ja tööd nagu eraldi ridade peal hoida. Ja sai proovitud kõik need arvukad Kuressaare kohvikud läbi, kus on parem töötada. Ja vaikselt hakkas nagu kogunema mõttekaaslasi. Et tundus, et on veel sellised inimesi, kes arvavad, et võiks olla ka isegi kui sa ajad oma asja ja tingimata ei ole seda, noh, võib-olla nüüd vaja neid ruume, aga mõnusam oleks kui oleks. Kõige parem variant oota sees täiesti keskplatsi ääres, kus ja teisel korrusel olid seisnud päris pikalt need ruumid ikkagi päris tühjalt. Tühjad ruumid, mis sobisid ideaalselt selliseks vabakontori tüüpi asutuseks. Vähemalt me selle nimetasime, pärast sain aru, et see nimi võib-olla ei olnudki varem nii väga olemas, et selle vabakontori nime mõtlesime ka ühtlasi välja. Tahtsime endale ikkagi seda päris nime ka, nuputasime tükk aega, kuna alumisel korrusel oli läbi nõukogude aja edupood, üks sellised tuntud nimega poode ja vähemalt Saaremaa rahvas seda maja selle järgi teab, et edupoe maja, siis panimegi nimeks Kuressaare edukontor. Alustasime täitsa niimoodi ilma mingite investeeringuteta, lihtsalt seltskondliku entusiasmi najal ja noh, talgutega sai siis ikkagi põhiline tehtud. Ja mina liitusin edukontoriga ja siis 3 aastat tagasi. Ja mingi hetk, kui see selline võib-olla eraettevõtluse tuhin läks mööda ja Mele moodi poetas, et selle mõtte, et äkki ma tahaksin tulla edukontorisse, siis ma tundsin, et see ongi täpselt see koht, mis on minusuguse inimese jaoks loodud, kes ei tee niimoodi otseselt kusagil palgatööd, vaid tööandja on kusagil kas siis eemal või oled ise enda tööandja. Ja muidugi koronaaeg ka tõi siia hästi palju uusi inimesi, et õnneks koronaaeg ka soosis kaugtöö levikut väga tugevalt, et kui võib-olla mujal oli selline, oli nagu keerulisemad ajad, siis meile nagu tuli inimesi sellel ajal pigem tahtis juurde tulla, et neid, kes tahtsid mandrilt linnakeskkonnast ära tulla, kes tundsid, et siin nad võib-olla tunnevad ennast vabamana veidi, et ei ole nii palju neid piiranguid ja seda viiruse levikust tulenevat raskust, et siin saab nagu veidi kergemalt hingata, et neid inimesi oli väga palju, kes pagesid siis ära kuskilt Tallinnast Saaremaale oma maakottu või oma sugulaste juurde. Põhiline, mida siis kuuleb, ongi see, et tulime külla ja see lämma juures ikka ei saa tööd rahulikult teha. See ongi võib-olla tihti lugu see peamine põhjus, miks siia tullakse, et saaks hästi keskendunult, hästi fokusseeritult teha ära tööasjad, et siis kodus keskenduda oma perele ja lastele. Päris sage oli vahepeal see, et kellelgi hakkasid mingid lood meenuma või näiteks mõni püsirentnik ka. Mäletan, üks oli selline, kes sai järsku aru, et on käinud lapsena ema töö juures siin korduvalt, sest see on olnud pikalt, noh, alguses siis ETK maja, hiljem ETK Velli maja ja praegu siis õigusjärglane Koop. Nende kontorid on siin valdavalt nagu olnud ja siis, kes oli siis selle ETK Velli raamatupidaja. Ja mäletan ühel üritusel, kus meil sattus veel sellised vanemaid inimesi rohkem tulema, siis oli neid prouasid päris palju, kellel oli neid mälestusi järjest, et praegu me istume vist kunagise ETK Velli direktori sekretäri ruumis. Ja siis kõrval saal, suurem saal, mille üle meil on väga uhked ka keskplatsi ääres torniga. Saalikene, et seal oli istus uhkes üksindusas direktor, ma suure laua ja ilmselt läriseva telefoniga. Kindlasti on neid, kes otsivad sellist hästi kaasaegset kontorikeskkonda, et oleks selline kaasaegne remont ja korralikud tingimused ja konditsioneerid ja kõik asjad. Aga siin majas ei ole see primaarne, et siia tullakse mingil muul põhjusel.